Ndak ado preman patang ko yo. Rasai tantang dia mah. Talok ni kini dah dah. Wis, kosong mah. Eh, aman dan aman. Wis, lai kosong mah. Salam. Baca aja baru mah. Eh, anjing, di kalua dah mah. Ah, ma lain lagi? Surang lagi? Tak tahu dah, Om, surang ya, Om. Langang urang nak. Rokok, Om, tak ke setang, Om. Ya, bismillah, bismillah. Yo lagi, Om jalan dulu deh. Kama, Om? Tapi etek tak luar. Urang langang ah. Yalah. Nah. Oke. Rokok, rokok Om tingga? Eh, badia, sip. Yalah. Eh, sip, sip, Kasih, sip, Om, sip. Kasih, Om. Ya, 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 ya. Ya, Om. Oke. Rokok. Eh, sakajamban aku nak dulu. Eh, oh iya, kama tu? Mati lah, jago di, saya payah. Rokok tu kena tinggal.